Aijja 14 tarík Okthobor 2016, cúkkurbar, APN Rohingya News ottu bicí zoruri diyan elan azer dinolla bóli hás gorí. Hás gorí ehón Arkanor mazé aijja 9 tarík lóti Bormar hókumote militariye Rohingya masum baf báiyain maa bóinaindor uore mozlum, mojbur, masum ókkolor uore ze zulum gorér, iínoré aró becá becí issue banaibólla, aró bicí noiya torika loi goríbolla bóliyaré noiya planning hodún bodoillé, hás gorí híin aziya cúkkurbare goríbar tarár becá becí planning or mazé asé dé híyan kissú murobbi ókkole zani faijjé, yiánolla bóliyaré zedún aziya niki báiyain Arkanor bútore asó, hás gorí Mongdur mazé asó, beggúnottú ekkán cis mehsús gorá foribó dé. Ehón hítara boóut dhíkka issue ókkol banaiyaré kamiyab noó dé híyanoré kamiyab goráiballa bóliyaré ehón kissú Hindur fuain ókkol, Mogor fuain ókkol militari estemal gorér, ziínoré kuruta ar ziín Rohingya dress ókkol asé, iínoré estemal gorér. Ar híya baade hítara awas uggúa estemal goríbou, zibá yar agottú Rohingya honó októr mazé noó goré, ehóno noó goré, mumkin noó goríbou. Mogor hítara issue banaiyé dé héndilla gorí híyanoré kamiyab goráiballa ham híin gorér bóli hoiyaré héndilla kissú dari ókkol, ar kissú fouri ókkol, ar kissú hooror mazé kolma córif lekiyaré héndilla nokol ókkol banar, iín loiyaré hómaha hítarattú goríbar planning asé dé híyanoré onoráttu mehsús gorí, onoráttu híyanoré buzí fariyaré, híyanor ultha, híyan hítara zendilla gorér héndilla nogoríbolla bóliyaré, onorár súicor mazé, demakor mazé zeddúr asé, héddúr honíkka honí di nofaríbou, kiyólla híyanor mehsús onorá goródde, ehón zulum ziyán gorér, zedún marer, dórer, nuksan gorér, perecan gorér, héndilla rasta rasta gorí felaiyé, mura mura gorí felaiyé, bile bile gorí felaiyé dé onoráre. Onorálla zedún planning banaiyé, iíno beggún onorá dekór. Ei hísafe onorá zeddúr buzí faribá, héddúr honíkka buzí nofaríbou. Ar iínor ultha ki gorá foribó dé híyan onorá beggúnottú súic asé, demak asé, beggúne báfiyaré híyanor ultha hítara ziyán tuáñráre nokol goijjé, híyan hítararé abbar tuáñrá nokol goró, ziyán tará gorér híyan tuáñrá nogoríba, ar híyanottú keéngorí basa foribó dé híyano tuáñrá zani faró, buzí faró, héndilla goríyaré basiyaré híyanottú tuáñrá ziyán tará issue banaibálla program loiyé, yiánoré bilkúl issue banaibálla mouka nodibá. Ar ze honó hálotor mazé héndilla awas zodi ódde óile, onorá luúma góttu nonilibá, bíçattú nonilibá, farattú nonilibá. Ar zodi aré honíkka héndilla niyóille dé óile, íbaré thaniyaré gólai felaibá, zibáye ót nofa. Ar zibáye ehón foijjonto ót nofa de asé, híbaye ót goríbolla bóliyaré becá becí zorurot óiye, héndilla hár ekzonoré, onorá ekzone ar báiyoré, héndilla. Híya baade arekkán bicí zoruri elan dé, aziya cúkkurbar bicí mubarek din, tamam duniyait asé dé Rohingya ókkole Allar hañsé jumar woktór mazé, jumar nomazor mazé Allaye rahámot hás gorí jumar din cúkkurbare de de woktór mazé, juma foitto zaiyum dé woktór mazé beggúne mehsús goijjum dé 10 minit, 5 minit añárar aijja 5 din foijjonto óiye dé Mongdur uttore mosola iínoré mehsús goríyaré añára Allar hañsé toba gorí Allattú maf sai baade añárar mazlum, mohur, mozlum, masum, mojbur maa bóinaindor uore, masum ókkolor uore ódde zulumoré Allar rahámot loiyaré tulí felaibálla, Allar rahámot Rahmánur Rahíme nozor di añárar Arkanottú, Mongduttú zalemor zulumoré tulí felaibálla bóliyaré añára beggúne Allattú dua goríyum. Hás gorí añára ek thaimor uore tamam duniyait asé dé Rohingya ókkol beggúne cúkkurbare jumar woktór mazé, juma foitto zaiyum dé woktór mazé ek awasor sáñte beggúne nizor nizor kolobottú imani jozba loi nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor baf báiyaindólla, maa bóinaindólla Allar hañsé foriyad goríyum. Yá baade Allattú magiyum dé, ó Allah, añára goijjí dé, añárattú óiye dé gunaroré añárar baf báiyain maa añárar masum ókkoloré nodisén hoi Allattú toba gorí, Allattú maf sai, Allar hañsé foriyad goríyum. Yá baade aziya becá becí dhoóñr mouka, fura duniyar mazé asé dé Rohingya ókkol ettefak ónor, ehón óiye dé añárar mamalar uore, óiye dé zulumor uore, beggúne mehsús gorí, diloré dile, mui yar age zedún goijjóm, zedún hoiyóm, iín beggún hótom gorí, aziya lótiyaré mor koumolla, mor maa bafolla, mor zominolla, more Allah kobul gorílo hén hoiyaré Allattú becá becí foriyad goríyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.